Kapuso all-out support naman ang ginpabatyag sa pila ka Kapuso stars nga nagtambong sa celebrity premiere sang Only We Know sa isa ka mall sa Mandaluyong. Present ang mga bida sa pelikula nga sanday Kapuso Primetime King Dingdong Dantes kag Charo Santos pati man si Direk Irene Villamor. Araman si Kapuso star Max Collins nga cast member sang pelikula. Spotted sa premiere night ang misis ni Dong nga si Kapuso Primetime Queen Maria Rivera kag Kapuso Drama King Dennis Trillo. Nagtambong man sa Lolong Saruru Madrid upod si Sangre star Bianca Umali, co-star si Bianca sa series. Ang mag-BFF nga sanday Michelle D. kag Rian Ramos. Pati na sanday Sanya Lopez kag National Artist for Film and Broadcast Arts Ricky Lee. Solo flight naman ang Sparkle star nga si Kailin Alcantara. Excited na Kapuso stars nga malantaw sa mga sinihan ang film bangon sa pinasahi nga May-December romance nga dala Nanday Ryan kag Betty nga karakter ni Dong kag Charo.